asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong, jala asa marroha haholongon hami, huhut maddok mauliate tuho, asa ulu hami mangihuton ho, rodi hamatean, ali Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olat nion rodi saleleng-leleng na. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, sian Yohanes biddu 14 ayat 20 sada. Manangise na maniop akka patikki jala diradoti, ido naholong roha diau, alai dihaholong idamangido naholong roha diau, au pe holong dorohakku di ibana, jala papatarokku maahu tuibana. Atong rak mangidugugu mahita siya Tuhan debata, ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon lahobbar tupatimi. Amin.
tuduk be marohatta, tatopoti madosatta nagudangi tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para si roha jala pertaluk ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukkon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akkana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong tabigima baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosatta. Ngusat peak kaduluk jala humut talak karubian. Alayanggo parasi ni rohakku nasotupa mutsat sian ho. Jala padan ni hadameokku nasotupa humordit. Ninna Jehovah si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debata na ditotopon gabi turpuk di parmingguota di bagasan sadarion ima na dienet sian evangelium ni si Johannes biddu 12 mamuka sian ayat 20 sahat rodi ayat 33 tajahama marsikat sorin naing idaun ni halak gorik ibana alai adong madeba halak gurik dongan ni akka nanak koki laho martangiang di hari rayai. Dungi Roma si Filipus di Papua ma itu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rap dohot si Filipus pabua hossa tu Yesus. Tutu si tutudo na hudokot tuhamu. Dang nagadda emei molo somada bututano jala mate. Dung pe mate asa gudang parbuena.
Ahu ma diihiton ganup na ulo mangulu yahu. Jalaya disiau disima dohot anak somakku. Pasangapon ni amaido ganup na mangulu yahu. Pasangap maguarmi amang dungi Roma suara sian banua gijang madok nunga hu pasangap laos pasangapokku domuse. Dungi ninna Jesus ma mangalusi na sida, dada alaniyahu ubahen naro suara oddeng, alani hamudo. Anggoahu, dung dipatibo ahu siat tanoon, taito kudo saluhut na sida tuahu. Ido yang gosahatna, martua do akkana tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin.
tidakkon maha porseao tai, songon na hinatidakkon ni dongata saha porseao di sadok portibion, rap mahita maddok, au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatta na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal doy mana di hau pinorsilang, na tua-tua na toru litanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamon ni debata Jehovah, amanai pargugu na sohatu dosani, disimai bana pay mamulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di toddi parbadia, caladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasasan di dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na surasuda. Tikting di Minggu Judika 17 Maret 2024. Na berjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Judika manang luluhon ahu ale Jehovah. Pesalme 43 ayat sedaa. Doh tema hok doholong ni rohani Jehovah. Paduahon dak dana nasorang. Sada nah di hari Sabtu 2 Maret 2024 di basa-basa tuat tadak danak boru di keluarga ni amatta Bobby Benedictus kewas na 70 inatta wenni Suryani boru Sitorus ruas ni huriatta nir 2051 nasian wik kabernaon 2 nah di hari Sabtu sia Maret 2024 di basa-basa tuat tadak danak bawa di keluarga ni amatta Karisma David Hum Syahan Inatta Magdalena Agustini Dwi Utamining Ningtias Boru Samosir ruas ni Uriatta Nir 2052 Nasian Wi Jordan Ipas do danaki nang naturasna patuluhon maka tidak kon hapor seaon. Di hari sadarion Minggu 17 Maret 2024 di permingguan botari maka tidak kon hapor seaon ma tolu naposo doli paupaton ruas perguru mamuka sadarion Minggu 17 Maret 2024 di jalo huriattaro sahalak ina rabdo sadayanakon gabe ruas perguru nasidaro sian parugamo na asing. Kalimahon ulos 1 tahun 70 tahun. Di hari sadarion Minggu 17 Maret 2024 duksipul jamida pasatun ni huriattaro ulos 1 tahun tudua halak ruas ni huriatta naung ganup marumur 70 tahun. Paonopon konpen pangulan nagok tiki. Di hari Senin 10 Maret 2024 patopon naro konpen pangulan nagok tiki di distrik 28 Deboskap Maringanan di HKBP Sukabumi. Borhak do uluan ni huriat tarap do padita fungsional na mangula di HKBP Debok Sada Maddohoti Company. Papituhon, sermon do pertanyaan perhalado HKBP Debok Sada. Sada, di hari Selasa 10 Maret 2024, sermon perhalado mamuka pukul 19 WIB 1 pukul
1930 WIB Maringanan di GSG lantai 1. Paduahon di hari Selasa 10 siang Maret 2024 patuponna do pertanggungan perhalado do keluarga duksipul sermor Maringanan di GSG lantai sada. Napawaluhon pertureni pertanggungan pasion do pasca di HKBP Depok sada. Pertanggungan pasion do pasca boy mataide warta cetak do warta digital dari patupani huriatta marhite grup WA Wik pertengat tabe. Disosoi tu ganu punguan kor naung ditotopon lahu pasahaton edde pujian di pertanggungan asa mangarade. Pasiahon jadwal rapot priorisasi. Pertureni jadwal rapat priorisasi tajama di lembaran warta minggu na pinarade ni huriatta. Pasapuluhon pangajari paduan suara turak danak sekolah minggu. Ditikyon huriatta majo ruas na mga rade lahu mangajari paduan suara nidak danak sekolah minggu. Hatorangan nama perdomuat tusi tadi irama di warta cetak na di parade ni huriatta. Pasapuluh sedahon. Nah di hari Minggu 10 Maret 2024 di permingguan potari pukul 6 adong do Jepang di bagasan katong pilihan ima amplop na marisi hepeng gurang na 800.000 do daftar ni tekeles. Turuas na haguan boy marotu sekretaris ni huriatta. Pasapuluh duahon. Titing na soji na haon do barita perhepengon tajama di warta jemaat elektronik na pinarani ni huriatta marhite WA Wik pertengat tabe. Somoni matikting masa di huriatta di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di guarna.
Rohani dapur tolongku, Tuhan nasumurungi. Damai di debatan sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti akka ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita sudi akka manginang dot sudi napo subulung. Horas ma au panditau tagaol nau pensiun sian huriata hira-hira 20 tahun na salpo. Tinggal naik kami di Lampung, jalan Rohami mengibadi huriata di son, harap Rohami do enata bor si majutak, saya di pas-pasu tu hatta mahida saluna di pas saya penguasa udah ngai pas haton nai mah horas marida sudi. Jamita dihita ima sebuku ni panurang Jeremia bidu 30 ayat 35 saharu di ayat 37 sonom mahatana. Songonondo hatani Jahuba na manganehom mataniari gawe panodang arian aturan ni bulan do akabitang gawe panodang borngin ibana manggutsang laut gawe marhasak akka galubangna Jahuba sebot do warna tuksura marsohot akka aturani marado ponau ninna Jahuba Matsadima do pinoparni Israel unang betar war bangso dijuluk kusaling dilingna sonon do hatani Jahuba molo tung dapot suhatan akka langit digijang jala dapot dudud akka ujahan di tano ditoru doh mau mabolok ko sadok pinoparni Israel alani saluhut nabi nasida Ninna Jahuba di masa persona mau latusan teh ada muradon noni marguardo minggu tesaderion minggu judika di bayan lapatana di hata batak luluhon au ali Jahuba mang di hata Indonesia bertindak adillah kepada aku ya Tuhan. Luluhon au adong do tulu hata lulu di hata batak amal sing-asing lapatan moidok luluhon siak kata lulu de si taoron alai marasing do sikak di bata si boido hita ditiki borak si taoron ta honauhum do hita ala murut di bata alai boido alanda sedang diuji hita yuji debata. Jadi hita dah menyikapi. Manang dah dihum debata, hita manang dah sedang diuji, ekosai solok no hita yuji debata. Lalu sisino no kataridean ni keadilan debata, maradopon hita songo bangsona. Danga dong lomorohan debata, mago hita. Songo nero itu hatai, bang lomoraku maida amatian daripada hati. Jadi mulak manian nasidah tu. Marang naseria torok dol moraing nafsai menudar hokatan debata menudar honlo meruan debata jala maul mulak siat dusanai alan ngasang loho timana alai manang bohabe borak ni dusana ni daun ni zolma setok tong dokap rohan debata ramat kalu jedang babiar hita mulak tutu hatai asalna lo moro hatta dusai mangibutan ibana mubaro hatta asa tok kita gawe bangsona di patuduan si Jeremia mamse habel gaun di bata manok patanon dohot habel gaun di bata di soal keadilan na naing udah hononna ide hamu meta isi hamu dah bui mengukur langiton nahu topai isi bui hamu mernida hahotan di purtibi nahu topol jangan dong mampu jadi di sido habel goku di sido hatok tong aku jalan tanpa muraku mago portidion
ala ni dosamu tang lomoraku sega portibion ala ni hajahatomu alai ipe mula mahamutuau ninda debata mula mahamutuau adong do hita amang do inang maeng nasa merasa berdosa dabelga jarang do hita maeng makilalahon na sidang gurak si taonota mana pergumulan di guluta songo bangso di batahi ta jaledang tulahon di batahi ta gawe bangsona mololo hita mandapotan di mana se dan buido honota tu di batahi lulu honau ali jahuba anggoso olo hita lulu horonta anggoso lo hita mangulu ibana di bagasan ngultas ganu pare ala sonon topik ni minggutta sadarion di hata-hata hok do holong ni rohani jahuba manang di hati Indonesia ketetapan Tuhan tidak akan berubah so dia do huraha hok ni holong ni jahuba dan ngolo ibana mangapoloko kita siana dupanna anggomu mero rohata anggo mudak rohita tuibana dak kasuhatan holong ni rohande bata ninna hita ro sitong de alai sono dak kola tikilas rohata do honota asil rohande bata manang holong do rohande bata tuibana da iko dine dua sisi do manang uju marsak kita manang na uju arok paru kilota manang uju las rohata taida ma di bagasan las rohat taido hadir di bata alailos di bagasan arsak taido hadir di bata iko boido hita mangida di sido di bata uju las rohata alai ko boido idota di sido di bata menuju marsak kita alani marsak manang las roham hok maho di bata dan jadi buramu di bata manang sesalamu di bata holanana adong arsak ada kola di las rohat tai menguda di bata do di arsak rohat isi mak keadilan di bata donganana rohita las rohata laos donganana rohita di arsak rohata donganana rohita molo uju di ujuni hita donganana rohita uju di tupahi hita tidak kiadari di bata di bagasan gutol begitu diktinaki ngadong do dua anak nong baru umur 70 tahun neng manjaro ulos lagi noaran di Buriata ulos kedua manang ulos kedua bahasa itu tuh Korea dia baru kenyak Korea mengudah koron adong do patokan na ay do parpasal ini ay do ari-ari ni nguluta itak ni 3 itak ni 3 tahun do parpasal ini 3 70 tahun Louis ini ahana mainna hangga lutun nama isi nanay majauh lulus hadu di sonari barang umur 70 tahun dalam mereka mana 70 tahun lebih jadi saya nong umur 70 tahun so manang lebih tohoro hangaluton nama duk salkui ido teh dapatan na di sini hangaluton di sini na maringilutan di sini na hasitan na macam tiraon ya kadang juga biasa diri pe asong nah ini lalai 70 tahun mulai jadi lu sifata perdela di bebe ngangen dongdok perak tahap kudul perak tahap bililing deh itu orang itu di para pesalmi itu kalau kangaluton nama apa mau alai nang kebe putus asa kita tong nama mang na 30 tahun kita lewat itu hari tak mah semangat kenapa jujur kita mandok hampir ragu kurang nggak betul ya nang kebe saya sobar kugu itu kan ada juru laki pakai alat batak di sila
anggo madok na pensiun na sudah gogo anggo nang nang ipake bang na sudah gogo na pensiun na moru du gogo na to ba memang ba mamuka sia poso gogo pe wala moro dari ido salah satu hatuaon akan pensiun jadi mulai jaro hamunon ulos hatuaon se kuliah aman apatan merguguru hamu satu minggu lalu mengului di bata atau mengudaon itak nina tolak kamu be karena dinggas sudah jadi rok matu tuh teson naik do temaon dulu honawa di jauh bertindak adillah kepada aku ya Tuhan di perjalanan mengulu ke mana 3 tahun naik pe oleh anomu mengulu saguru di homa ada orang luas tahu manir pang sian dalammu jadi anak kota pemodong betul itu saya serohana jadi kepada anak-anak dari bapak ini ulang adok kamu naduh haka tuh begitu buzu kamu kayak mau umur 10 tahun naik lu yang 15 tahun naik kan udah jadi boleh liling yang mau kamu parang saya dong itu hatam kamu dong itu hatam anak sudi paramu dong itu hatam anak sudi Kuriaon rak mahita maka tidak hok do holong ni rohani jahuba manang ketetapan Tuhan tidak akan berubah. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan dewa tamana mau dia tema ngatarulah hatam nabadiye di suarahom minggu nami sederdo asa homa na merdulu di tonga-tonga di guru nami mengeluluhut tuhami aka sitongan doakan dari gan asa marsonak kami bahasan guru nami on jada pada hamisian roha zahatun asa unak tinggal kami ho asa sehun tami hok do holong ni roham asa sehu kami di bahasan guru nami jada sehoma terpuji nang dilasir roha nami so ni nang diarsak roha nami ini bahasa dari orang itu majalu los nasirohama 2 harak sen dan 2 di hurion pun nagajang do hai pasu di nasidia saya tong nasiroha do disudi akal paran nasidi ramo di tong di bagasan gonggoman ya tema di Tuhan saya sama nami dalam mata yang nami marhiti Kristus Yesus Tuhan nami amin.
Bas ni Tuhata na hinokop ni Jesus sahab mahita tu lauta pasahaton ulus hatuaun tudua na tua-tua ni huriata ima amang situa doktorandus perdamaian hutahayan dohot amang krisman sinaga alani marede mahita litiki marede non Roma tujulo amanami na dua bolo nasalilingon ketua lansia dongan nami pasahaton molo jobason hupangido kami maharadion ni amang ketua dewan koinonia ujulo ma damang marede mahita Dihamuna amanami amang situa doktorandus pardamaian hutahayan dohot amang krisman sinaka pasahaton di huriata sadarion ulus hatuaun dalat tadoi makamolatehot tu debata di umur nagajang 70 nak pinasahatna jalatang yangta asahipas-sipas samu di hatuauni jala songoni nang pinopar bolo ilon debata tu hamu gajang di umur asa mangihu nakakapinopar si gajang umur songot tangyang ni natutua ni halak kita halak batak napandok belga tiang ni rumah ubalgama tiang ni soko nung gajang umur muna manami na dua sayung gajang amma umurnya kapinopar muna sudut nau poso hata ni dibata hujakahon di hamuna sian ima Jesaya ono pulusada di ayat 10 di doksonan marlas ni rohasi tutuduau di bagasa Jahuba marulopolop dotodiku di bagasan debataku ainu ngadi solukut tua waka ulus hatuaun baju hati gorang di hohoson tuahung songo pangoli na marbulang-bulang mangaraduti hamalimon jala songon oroan naung hinohosan bolo sahat hatuau ni raduti hamuma hamalimon mamaritahun balganya sinirwani debata tuaka sudut nau poso debatama mangulusi daging doto dimuna tak masuk-masuk. Ya. Tak masuk-masuk. Martangyang mahita. Debata Jahuba amanami nausupahami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Mau lihat tema dia sini roham di dongan nami na dua di som.
amanami situa pardamia kutahayan do amang krisman sinaga. Naung ni ramotamu daging do todi nasida. Boi di eak umur nasida sahat 70 tahun. Bulu diliau ko gajang ni umur nasida mangihu mapasu-pasum. Gugu do hahi pason. Asa margugu nasida di hatuan nasida mamuji pasangapo. Gabi malim di tongani bagas nasida. Mamaritahon asini roham to kasudut nau poso. Songrima keluarga. Terlumobia kapinopar. Saya si gajang umur ma nasida. Di bagasan hahi pason nasiako. Atau pasiko mapasu-pasum ni nasida. Di bagasa Yesus Kristus Tuhan sioko pami. Amin. Marede kita buku ede 110 esada dot ayat tulu di ayat tulu non rap cong mahita. Ditiki marede mula mama lamina 2 tudulanna. Adi di bata amanami na di benua gijang hodo hararuan di saluhut si leon naringgan do nasa udi basa na mau diutus upasa taima siane leo mitu hami pilihan nami tuho saya jalo mai gabi uap na khusus di julum pasu mai jala ramoti asau para saya kami pilihan on pati bulho kana jom di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohana marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami gurang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gir-gir hai mandok mau niate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajamu, saya sauk manomuni roham di banu tongoson na di banu agijang, lewat tuhami sedarion hanguluan siabari, sesama dosa nami, sama panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, unak kami tugiot pangjunan, padua mahami sian pangago. Salve
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasorhom madamena tutodim. Tadi malam cuci apa?